Were bes sente ko pêne bû ew jî. Valla derken müdürüme müdürüm şöyle bir tamam şimdi cim cim. Wala jiyana me ya gunda felahetê bi nav û deng e û hinara ev gunde gele bi hinara û tirî û sêva vî bi nav û deng e gele û hinarê di me ji payîzê em çinîn. Me gele new'ê hinarayê teyn û dikîne şerbet hinara tirş ya hey ya mis ya hey ya şirîn ya hey. Ji new'ê hinarê dizanin hinara radîşû hey her herêkê new'ek ya hey. Hindek xelkê gundî hinara dikene tilove bi xwe re dikin bo zivistanê hemiyê pê diqetînin heta serê biharê jî pê diqetînin. Hindek jî çinin û dibin bazarî difiroşin. Hindek jî keliştokin hema tu wextî da dê hema her li nav bîstanî bi xwe dê kene dindik û bi xwe kene şerbet. Par zivistan bi ser dihat hinar hemî pîç bîn. Zivistaneka dijwar bi ser dihat hinar hemî pîç bîn û ev sala dibaş in. Dibene bazarê jî kîlo bi 750 ya bi hezara ye. Bes ya vêrê vê ferqtirê bi çunkî hinara vêrê gele lawtir e û hinarê me ji hemî kevnar in ne ya niye. بله طبعا هنار هنرê hinara ku bi navûdeng e gelekî baş e bi navûdeng e û sîkê jî yanî tiştekê baş e. طبعا ev hinara wextem jê vedikeyn cuma çinin yê saxlem veder dikin û yê keliştuka jî veder dikin. Ev namusa keliştuka tînî vêr em hemî dikine dindik. Dindik jî cumaet bi xwe bene mal dikine şerbet. Hindek jî heke mesela jê zêde bid bene dukanê bi xwe difiroşin. Bela bes ev hinarê taşin em hûlê dikine. طبعا اگه تو طلوه چه که طلوه اگه جوی خوش به طبعا تو شه حتی زمستان حتی بهار جی مینه یعنی خراب نابید شته متوت تو شه جوی که بخو یعنی هنار یه ساخلم بهت خراب نابید. كيلو كيلو اب صندوق ابو مصطفى. Örtek çavere. Bejin kilo. Hepsi kilo bizaraki صندوق kilo bizaraki. Eyvallah. خود به هنارا وان چمان وان بیستان سیرکوت کیه و خنده که خیزاوا که و وان چما حمانه. ام دقا بیستانات کن دی فلاحتینن ام جیت کرین وسط اما هنارا مزا یا ترشه یا شیرینه هی هندک سپیه هندک صوره يعني اوه اغلب شهربان اوه خود بازار مریه 300 400 اغلب بربعی چت اوه شیرین. هندک ب 600 هندک 700 چت همه وصل خود باشه بگم 750 چت. لا جا باشه نه جا نباشه. سی که اما سر رزقیه. خود بله سه بین بگا به همی اغلبا به هجیر و هنار. اما بگا به منطقه ما همی هنار به هجیره و تریه. به منطقه. وایدی چطوری نینه هم اوه خود اف ساله باشتره. یعنی سیکای 600 500 چتل اربیل زاخ و دهوکی چتل ویری. هنده جیب 300 هنده 750 چت هم وصل. هر سر مالی میرید مال جی وصانیه. يعني مال باش بالله مال نه باش بالله نچ.